Үтігі барзен бәтіне давырнар. Физкультуры ба спорда адаландарма республика бюджетін жән хушма ұқша ойырна. Нұқырадың бұзық байне спорт шкулі зен бұрлық ба техника базын ешін етме яріш. Шен үш башқарды олимп резерві зен вишімі шкулі реконструкции бе юзав вали шырвадыриге миллион денгейлі. Шені жұбашқарды вешіміш спорт шкулі республика речі біз кезен жемпірі, она херіх шулғай лағ ұдайаны. Егімінде ұлтымыш шылдан бағында реконструкция жезен бұрашы. Басайын башы мұл атлетика залын ешін етіне. Чередре тебір корпус, күнда седел жид тенесе, ирекілі грешеген зем волейболба, бокс ені бе, құлара бұрына ғанзембе спортсмен зем осталыға дұптайшы. Пірре ұқысанғы корпус чіберекпек, анжақта стена зембе чүреді зем самай кевелмейлгерне. Пұжар дұғаз хырушылықта бұршамбада хұшмауқша педек темелі пұлсадуғы.